Hallo an herzlich willkommen zurück zu engem neuen äh, zu engem neuen Video, äh, nee, es ist noch immer den selben, weil ich würde alles nicht schneiden. Ech Ähm, net. wir sind jedenfalls gerade hei bei engem neuen BMX Parcours hatten wir eigentlich schon nie, oder? Nee. Doch, dei mit den war ja onméiglech. Ja, mir das hat schon abgeholt. Okay. Boah, guck mal, lecker rechts. Guck mal, wie sexy ich ausgesehen. Richtig, hau, hau das um die Anne bei. Hui. War das das so? Hui. Gesäit geil aus. Das ist ja richtig so, nice. Okay, so geht ein Trick für, für, für mich schnell zu Au, werden. ich bin auf Trass gegangen. Wenn ich war, dann bin ich auf Trass gegangen. Ich hab nämlich Wheelie gemacht. Und dann war ein bisschen blöd. Guck mal, die Bu oh, die Böse sieht geil aus. Wir müssen Aber gegen den richtig. Bowser kämpfen. Wir müssen gegen den Bowser kämpfen. An Peach befreien. Ich spiele Mario und Luigi. Ich bin der Luigi und du bist Mario. Ma ja, weil es so rosa rot und du warst grün. Du Ring. oh mein Gott, was hast du für Ah, eine sind Chance? Wellen. What the fuck? Ui. Wie's du einfach Wheelie an d'Welle gemaat hues. Äh, well einfach mol kee Waasser do. Hei elo awer. Nee, well nach ëmmer net. Oh, äh, Mace? Well da kënnt en Jump. Ui, oh hoppla. Ech krut et. Éierlech? Ja. Okay, waart op mech, waart op mech, waart op mech. Da war ech muss den nächsten Jump huelen. Okay, lo warten ech op dech. Boostere Jan. Oh ne. Ne, ne. Ass den echt? Mee dat ass awer kee Glide, keng Ahnung. Du fährst den. Du fährst de Punkt vill ze no. Ui ha! Ech hun trotzdem oh, mal. Äh, ech hun trotzdem gegleit. Du bist allen zwee erofgefall. Bis lo ass sie ziemlich cool. Ja. Ist sie mal net gesprungen. Du kannst es ja nochmal markieren, wann du willst. Natürlich man oh, Oh fuck. Oh fuck. Oh, oh ich krute nach. Gut. Ich nicht. Hast du hier geflohen? Ich hab bisschen zu los. Ja, da war kurz, ich muss jetzt nachher das Speed für den Jump ausnutzen. Okay, lo. Wow! Oh! What? Oh Filmst mein du auch Gott, es grad? war so schlimm. Es war so schlimm, hey, ich geflohen und ich bin aber nicht gepackt. Hey, what the fuck? Wir sind anderen Jump packen so easy und die heutigen Jump packen so hart, oder wie? Den heiten Jump ass op ass méi schnell. Brauchs einfach nëmme riits sprangen, ne? Hallo, Jing. Hallo! Wou bass du? Äh! Hey, bass du am Waasser? Äh, äh. Es sind zu weit gegleit. Auf wo wollte ich gleiten, mit war ein bisschen zu hoch. Ah! Okay. An? Ich Mee du komm vom brauchst gar Wasser net ze oben gleiten. drauf. Dann hal op mat gleiden! Ah! Oh, ech fuer weider, ne? Obwohl, ich kann ja schwammen. Geil, schwamm einfach. Oder auch nicht. Pff, so, so wie Spawn einfach, ne? Was ist wohl respawnt? Hä, wéi? Wann du zu lang schon eng Velo bass oder wenn der Velo frei oder dein Auto, dann respawnst du automatisch. Wie An? sind zu hoch geflogen? Du krus en awer, oder? Nee! Mee du kanns en awer elo huelen. Ja, ich wees, bis nach was ich geflogen, da war wenigstens op mech. Ma ja. Mee ech hunn halt de Punkt schon. Ah, voilà. Kënnt lo rëm en Jump oder wat? Ja. Wollts du e bëssen chillen um Buedem oder wat? Natierlech. Dat ass mäin Hobby. Mee et brauch ee guer net ze sprangen, ne? Jo, okay, dat hei kréie mer allen zwee easy. Du hues awer lo schéi ragegleit. Ech wollt grad soen, du bass genau an de Punkt ragaang. Äh, Äh, sinn schéi ragegleit. Bis ass awer irgendwie bëssen net bëssen selwecht, mee dat ass trotzdem cool. Mam Vëlo, mam Vëlo ass bësse méi einfach fir ze gleiten wéi mam Moto, fannen ech. Okay, ja, also mat de Boosteren ass, ass ëmmer einfach. Ja. Oh. Hoppala. Natierlech. Als ob s de grad dra geflu wäers. Schéin an de Punkt gegangen an dann nur an d'Waasser fléien. Da war ech wéinst glécklech. Ich muss, ich darf net. Wallride. Äh. Awer nëmme riidaus, mengen ech. Ja gut. Hö? Da war d'Duerf op mech. Easy, ich hun souguer Stunt Ja. gezunn. Ui, ha. Ich, ich, ich hu Salto gemacht. Okay, wou muss verlo? Heiner. Ähm, ah, do. Ich war, ich war einfach irgendwie an Luft geboost. Nein, ich meine, nein, das selwecht. Ehrlich? Ja. Yeah. Das kann man nicht, Salto noch an, für drunter Salto noch 4. Ech Idiot! Hauptsache ich sprangen einfach of. Hä, Hey, ech krut den awer. Hä, an das hier do geland wou mer fort zu si méis. Mä kannst du mech warten Zieren bei der Ramp geland, well der Verbäflick gemacht hun sinn schon ran rofgeflogen. Ech krut de Punkt awer. Voilà, ech krut noch, obwohl guer net Bing gemacht huet. Mä ech hun natürlich Oh, war er knapp. Oh, nein, klar. Ich weiß. Ja, ma Wallride. Das ass mega nice. Das Rennen ass iwwelst geil. Oh, Hoppala. äh, liicht verfehlt, Jana. Ja. Hä? Wo bist du dann? Hä? Wo landen ech dann? Hey, guck mal, wo ich gelandet sinn. Wo hast du gelandet? Als ob. Warst du drüber gelandet? Nee, ich bin raufgefallen. Ech sinn och grad erofgefall. Oh, den Dori huet mer grad ugeruff. Hei, mee ech krut de Punkt erëm. Hä? The fuck? Krus du och de Muss Punkt? hei maachen, muss ma. Hä? Da Krus du och grad de Punkt? Hä? Ja. Ech, ech versti guer näischt méi. Wéi muss man elo? Ah, ran dorof! War mer dach grad. Jo. Ja. Ah, mee do, nee, hei war mer net. Hallo? Hallo? Oh, äh. Hallo? Was Oh, äh. Aber nëmme ganz knapp, Mann. Ech hun doch ich hat doch bei liicht verfehlt, ich hun awer Aua. Wow! Ech de Willi kënnt iwwer erof gefuer a kënnt zu wem gesprong. Ech bremsen. Ui-ha! Wieso bremsen ech? Ech full. A klatsch mam Kapp an d'Waasser, Kappsprung gewiss Ah, du bass gestuerwen? Nee, nee, so ech sinn. Oh. Ech si grad mengem Bike an d'Waasser gefall. An ech gesinn d'Zil schon op der Kaart. Ech och. Mee et geet jo net ëm Dës d'Zil. Dës ka wéilt ech mol eng Oh, ech Kéier si rëm eng mat Bike. Ech si rëm an d'Waasser. Mee da war kuerz wéinstens op mech. Kann ech awer wéinstens als als éischter Zil. Ja, du däerfs. Ech war awer nach wéi s du kënns. Oder nee, schubsen einfach. Okay, nee, da könntest du lo fuhren, stell mal rum. Mit einem schönen Wheelie an Ziel! Zack! Mat engem schéinen 360 an Ziel! So, okay, da gesi mer eis lo. Da gesi mer eis lo bei der nächster. Bis dann.